Dem û dewran şima bi xêr. Na defa şima ra jû waştena mi esta. No seçim de ez ben muxtar. Mi kerdo qafika xo. Ez ke muxtarê nêbî, na dewe vêşneno. Law ne loda şima verdano, law ne kerga şima verdano, law ne sîndorê şima verdano, ne cênika şima verdano. Ne nelerano bugulata ser. Ez şima rê ki vajî. Ez anka ke muxtar bî se keno. Law şima rê mekteb ano, şima rê textor ano, law dew de park virezeno, law cinîyan şima rê cimnastîk salonu ano. Uy şorê anîya tey nermkin nermkin xo cimnastîk kerê, mi qoda heyecanê şima. Peynîya peyîne de ke ez şima rê ki vajî, ê ke xortê teba, ê ke vîya ez înan zewecnen. Ez înan zewecneno. Law ano ke sozê mi bo, eke mi kes nîdê ez cênika xo dano şima. Daye ra tepîya kî cinîyê şima rojê ke bî şî Varto, şî cayê, şî Gimgim, şî Mûş de cêray, şî xistxane, şî co bîn, mal gona ra mend. Xiyasettin na weta xanime ruşneno. Cinîka mi qatixê şima, domananê şima, xismeta şima, azeta şima bikero hetan cênika şima amê. Ma daye ra tepîya kî o ke domanê xo çin ê, ez ci rê domana ana. Meberê doxtor. Doxtor pê cinîyanê şima xapneno. Law biyarê lê mi. Jû şewe. Jû şewe biyarê lê mi. Mi ra vanê Hecî Xiyasettin esera. O jî rindek waneno. Roja bîne şima benê baba. Daye ra dime kî şima ra vajî çi? Eke şima raya xo mederê mi, eke şima vajê Xiyas xêx o, nam da orte ano avradê şima. Nîya goşanê şima ken ci ra. Ero pêzevanga. Da o roj şima raya xo da mi, ez bîya muxtarê ke şima zanê ez xêx o ya xêx nîyo, ez raya ano, ez xismet ano ya nîyano, ez zimistan şono dozer ano rakeno ya, cinîyê şima nîyeş kunê, kunê teng, ez nan tawuk sera beno. Ana kî ero, ano kî ewkê min o. Mi de wulixê şima nûnê. Neyse, ez şima nika xever nidano, sandoqe ra dime. Sandoqe ra dime şima ku oye xo mederê mi, law ez anîya cinîyanê şima telef keno. Heywanê şima telef keno. Vaşê şima telef keno. Anîya lîlikanê şima vejeno. Raya xo bide Xiyasettinî, Xiyasettin sera rehet bikerê. Hem şima, hem cinîyê şima. Eke şima nêdanê kî, ez zan, cinîyê şima mi ra hes kenê. Ê hetê pey ra danê mi. Xo ra şima zanê. Sandoqe de qarşîyê mi de kes mevejîyo, şima pêrîno kişeno. Ano kî Xiyasettin ra şima rê jû qesa. Xiyas ke qaymeqam mîyaro dew ortî çî çimanê mi kerê. Law ez şima rê fîze vejeno, şima şorê Alman, şima şorê Hemilqan, şima şorê Rusya, ortê kej û bora. Ma êndî şima mi ra çi wazenê? Raya xo biderê mi, xatir bi şima, ez şima ra zaf hes keno. Xiyaset.